Ar ein pennau, mae cysgod vertigol sy'n dirgrynu. Cysgod sy'n clecian ar ein pennau, chwibanu dirgel ar y gwastati'r cras ar ein pennau trymlwythog. Ac wrth iddo chwibanu, heb fod disgwyl iddo chwibanu, a'n pennau'n grwnan, to concrid sy'n rhoi lloches i'n hwyliau, ein hochrau byrbwyll ar y platfform unos, cysawd wedi ollwng yn niwloedd y synhwyrau. Dwi ti ddim wedi gadael y llongddrylliad llychlyd. Mae'r cysgodion vertigol yn rhedeg ar ymylon y twyni. Dylygaid wedi lapio y tu ôl i'r drych crwm, amddiffyniad ansicr rhag golau uwchfioled. Nodau du ar ymylon y twyni, solffa heb yr un smic. Dwi ti ddim wedi gadael y llongddrylliad llychlyd. Cysgod vertigol wedi blannu yn y gwastati'r cras wyt ti'n ei ddyfrio ag addewidion. Yr organ fetal sy'n dirgrynu ar ymylon yr ysgyfaint, ar y platfform concrid lle mae'r alawon yn atseinio'n groes. Amddiffyniad ansicr ar gyfer totem unos. Yn yr ardd gerrig, mae dyn myd yn dawnsio, marnad anhysbys. Bydd dyn byddar yn ôl y sôn yn hau camau digonedd a chylchoedd fel yr haul. Chafodd o mwy eni i glywed y byd yn mynd ar dan. A oes lle a ddaeth i'r lan ar gopa anghofedig, lle na all y newyddion mwy gyrraedd, lle na allid rhegdybio'r newyddion, lle na allid synhwyro'r newyddion. A oes adwy mewn amser nad yw'n disgwyl hwylio'r golwg ar sgriniau'r mygu. A oes llygaid yn y byd hwn, clustiau yn y byd hwn, a aned a'i heneidiau'n agored i dderbyn pethau ffiaidd, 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 a throi ymaith, a pheidio a throi ymaith. Yr hyn rwy'n ei hoffi am yr Iesu yw ei draed dyfrlliw a rhai gymdeithion, 3 eirgylch ar 10, ar eiconau anghofiedig y mynydd athos bach Bwlgaraidd. Dyweda fi ddim am y ffigysbren mae'r Iesu'n ei oleuo, na chwaith am y cerrig yn rheadru. Mae'r rheini'n debycach i'r Grand Canyon nag i Galilea. Mae traed dyfrlliw cain yr Iesu yn gwneud i mi feddwl am arlunwaith creigiau Tasili. Does yr un droed mor gain ei lluniad ar fynyddoedd hogar. Amlinellau hirfain ydynt, yn rhog, yn union fel Crist, yn rhog, yn rhewedig ag eto'n egniol. Fflachiad mellten ydyw, cyfeiriadaeth heb resymeg iddo, ma'n ymddangos. Canfyddwn yr hyn a ganfyddwn, yn enwedig wrth arsylwi rhywbeth arall. Yr hyn rwy'n ei hoffi am yr astroffisegydd yw ei ragargoelion, pan ddywed efallai, pan ddywed bod ystadegaeth wedi newid ffiseg, ei rhewi, ei gwagio, ei dadgnawdoli. Pan ddywed nad sylwedd yw sylwedd, mae heresi yw amser a gofod. Ein bod ni, bodau dynol, yn cymryd ein hunain ormod o ddifri, wrth gredu ein bod yn fregus, wrth ddyfeisio ein hunain yn rymus, ein bod yn dyfeisio cyfeirnodau, ein bod yn anghofio i ni ei dyfeisio, bod yn rhaid llacio gafael, pan ddywed efallai, ildio'r enaid i dy amheuaeth. Wel, dyna di'n hyfieithiad i. Wedyn, dwi'n meddwl mae'r feirniadaeth ydy gwir wedi cyffwrdd dipyn ar y broses a sydd nes i fynd ati. Mi oedd na gymysgedd o
trawiadau illa, fel y ffiaidd na, nath ddod yn eitha naturiol i fi, fel rhywun sydd yn siarad Ffrangeg a darllen yn Ffrangeg. Iawn, mae'r gair yn ffeindio lle. A geiriau eraill, fel yr unnos yn y teitl, nath peri peth gwaith meddwl i mi. A dweud gwir, diolch yn fawr i'n hymar Efa, sydd yn Ffrancus, am ryw gyffyrddiadau bach fel lle oedd hi'n gymorth i ni i ddeall y gerdd a mynd dan wyneb rhai o'r ystyron. Ag hynny yw, y math o sgyrsiau lle mae rhywun yn gofyn, hynny yw, be mae'r gair yma yn ydy ti feddwl amdano fo? Hynny yw, achos y profiad o ddarllen y gerdd. Dyna o'n eisiau gyfieithu. Un peth fel Elin yn sôn, dwi wedi bod yn gweithio ar fy Ffrangeg mewn ffordd dim bach yn amgen, a fi ys i'n gwneud gwersi drama yn Lyon, ble ni'n byw cwbl o flynyddoedd yn ôl. Nes i sylwi wrth wneud hynny bod dwy'n testyn ar gof yn ffordd ond o'n i'n siŵr mod i wir yn deall y testyn. Roeddwn i'n ffeindio yn y sesiynau yna na pam o'n i'n anghofio rhyw gair yn y sgript o gen i ddysgu. Wel, oedd o oherwydd o'n i ddim wedi deall rhyw cynildeb gramadegol neu rhyw gyfeiriadaeth neu rhywbeth. A felly bod y broses o gofio ag illa o profi'r cof yna, trwy adrodd. Felly dyna be nes i efo'r 3 cherdd, nes i dreulio eitha dipyn amser efo'r tair, a dwi'n cofio o hyd na lai y gwreiddiol, mae'n rhaid i mi darllen yng nghyfieithiad i oherwydd y gwreiddiol nes i dreulio amser efo hi. Ond fel nes i ati, a wedyn mireinio wedyn, be oedd yn dod yn ôl wedyn o gofio'r gerdd yn Ffrangeg, a trio cyfleu hynny yn Gymraeg, a wedyn mireinio a fynd yn ôl amlaen. Dda gweld Marta yma hefyd, ac nes i checio fo Marta fod yn iawn i sôn, mi nathon ni drio ar Her Gyfieithu 2 flynedd yn ôl rwan, a mi ddod ni'n agos yma yna. Ac o hwnna'n ddiddorol hefyd oherwydd nath ni ddod i'n proses gweithio fesul 2, proses eitha gwahanol. Mae Marta, wrth gwrs, yn gyfieithydd profiadol yn y cyfeiriad arall o'r Gymraeg i'r Bwyleg. Felly oedd o'n difyr iawn a mae'n rhoi rhyw her anffurfiol i fi bob hyn a hyn, pan da ni'n cyfeithio o'r Bwyleg i'r Gymraeg. Felly diolch i Marta am yr heriau yna. Ond jyst i ddweud yng nghyd-destun hynny, mae'n nid un ffordd sydd o fynd ati. Be sydd bod yn difyr iawn o weld y cystadlaethau dros y blynyddoedd diwetha, ydy bod yna gymysgedd o allan pobl fel fi sydd wedi rhyw fath o feistrioli'r iaith da ni'n gyfieithu ohono fo, a gwahanol fatha o gydweithio, cyfieithu pont, a falle, bod yna wahanol ffyrdd o fynd at y berchnogaeth yna. Dyna'r cwbl sgen i ddeud am y tro, dwi'n meddwl. Ond diolch eto i bawb. Dwi'n edrych ymlaen cael gweld y ffon yn y cam yn fuan. Gwych, diolch yn fawr i ti,